สวัสดีครับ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 ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FOREXMONDAY DAILY ครับประจำวันที่1 ธันวาคม 2021 ครับตอนนี้ก็จะมีถ้อยแถลงนะครับในฝั่งของประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับรวมทั้งถ้อยแถลงในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังฉะนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมขอแวบไปดูถ้อยแถลงก่อนเลยแล้วกันเพราะว่ากำลังเริ่มมีการแถลงนะครับยังทันนะครับเดี๋ยวผมขอจัดระเบียบชีวิตแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ทองคำเริ่มปรับตัวลงดอลลาร์แข็งค่านะครับเดี๋ยวนะผมต้องรอลุ้นนะครับว่าในฝั่งของคำถามในแต่ละคำถามของ House หรือเรียกว่าสภาผู้แทนราษฎร House ใช่ไหมเขาเรียกว่า House ใช่ไหมก็So what do House Democrats do? Well, they spend more money. That was the big vote in just before Thanksgiving. More money. That's pouring jet fuel onto inflationary pressure we have in the economy. ได้ยินใช่ไหมครับได้ยินพิมพ์ได้ยินนะครับสวัสดีฝั่งของ Twitter ด้วยนะครับถ้าไม่ได้ฟังถ้าไม่ดูภาพก็ฟังที่ Twitter ได้นะครับซึ่งรายการนี้ไม่ได้มีเนื้อหาในการชักชวนชี้นำและชี้ชวนใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้จักรยานในการรับขี่ซึ่งรอบตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวก็จะไปดูในฝั่งของถ้อยแถลงก่อนเสร็จแล้วนะครับก็จะไปดูในมายังครับมากันหรือยังได้ยินกันเนาะมากันแล้วนะเดี๋ยวนะไปเรื่อยแล้วตอนนี้เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง3 ปีคงจะตัดทิ้งกันได้นะเดี๋ยวผมวันเสาร์วันที่นี้ผมจะไปติดต่อเจ้าอื่นแล้วนะครับบายบายท้องฟ้าบายบายสายลมไม่มีละไม่ไหว3 ปีไม่น่าเอาละนะครับยังอยู่นะอันนี้คือมีการถามผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับBut I'd also like to make a note. Today, currently, unemployment by African American workers is 7.9%. เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้เข้ารายการเลยใจเย็นนะครับ Latino workers, higher than the national average of 4.6% and 4% for whites. Hence, today we must ask, in view of how unemployment rates still vary dramatically across races, อย่าลืมนะครับแดชบอร์ดสุดท้าย Federal Reserve do as a lender of last resort.มากันแล้วเนาะYouTube มาไหมเอ่ยมากันแล้วเดี๋ยวแวบไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวนะถ้าใจมุ่งมั่นอะไรก็หยุดคุณไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าจะยังไม่เท่าไหร่ใจเย็นนะ 2-pound bag of carrots is up nearly 50%. Let's also not forget the outrageous prices at the pump, making it too expensive for many Americans to drive home and celebrate Thanksgiving with their families in the first place. This inflation is not transitory, as our witnesses finally acknowledged yesterday. And it's not a high-class problem, despite what the Biden administration will tell you. That is a lie propagated by those who have never had to do mental math at the grocery store to make sure the amount in their cart does not exceed the cash in their wallet. For Democrat leaders, paying 42% more at the pump ทุกอย่างทำเองหมดทุกอย่างทำคนเดียวหมดนะเดี๋ยวใจเย็น riding a government-funded high-speed rail in Silicon Valley สำหรับผมเองเนี่ยผมว่าไฮไลท์น่าจะอยู่เมื่อวานละวันนี้ก็จะมาซ้ำไฮไลท์อีกไหมนะครับฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่เน้นหนักในฝั่งของถ้อยแถลงเน้นหนักตรงคำถามนะครับคำถามคำตอบของคุณลุงเจอโรม พาเวล We must stop this reckless spending before it financially cripples our nation. I yield back the balance of my time. I want to welcome our distinguished witnesses today who need little introduction to members of the committee. First, I want to welcome the Honorable Janet Yellen, Secretary of the United States Department of the Treasury, who has served in that role since her confirmation in January of this year. Our other distinguished witness today
is the Honorable Jerome สวัส Powell, ดีฝั่ง YouTube Chair of the Board Facebook of Governors Twitter of the นะครับ Federal ทุกฝั่งเลย Reserve System ทุกฝั่ง and เลย has ทุกฝั่ง served เลย in that role since February of 2018. Without objection, your written statements will be made part of the record. มีคำถาม You will ถาม have มาได้ก่อน 5 เลยนะครับ minutes สวัสดี to ทุกท่านนะครับ summarize your testimony. You should be able ก็ to คือ see a เป็น timer ถ้อยแถลง that คือ will แถลง indicate น่าจะ how much ไม่ time ต่างจาก you เมื่อวาน have แหละ left นะครับ in your แถลงไม่น่าจะ testimony. ต่างจากเมื่อวานแหละ แต่ Secretary รอบนี้ Allen, ต้อง you are now ต้องดูคน recognized ถาม for 5 minutes ถ้าเขาถาม to present เข้า your แก๊ปในฝั่ง testimony. ของเงินเฟ้อเงินเฟ้อChairwoman Nahab. Waters, Ranking Member นี่ป้า McHenry, หาเขาถามแล้ว members เนี่ย of the committee, it's Nè. a pleasure to testify today. À. November has been a very significant month for our economy, and Congress is a large part of the reason why. Our economy has needed updated สวัสดีทุกท่านนะครับ roads, ports, and broadband networks for many years สวัส now. ดีฝั่งของ I'm very grateful that on the night of November 5th, members of both parties came together toอะไรนะ pass the largest infrastructure package in American history. November 5th, it turned out, was a particularly consequential day because earlier that morning we received a very favorable jobs report. 531,000 กระทบแบบ jobs บ้างงาน added. ไหมครับ เมื่อวานเหรอ It's เมื่อวานเหร never อ wise to make too ไม่ much น่า of ไม่ one น่า piece of ต้อง economic ลุ้นอย่างนี้ data. ว่าคุณป้าจะทำยังไง เมื่อวานนี่หนักเลยนะครับ เมื่อวานนี่มีการปรับตัวลงหูเมื่อวานใครที่อยู่เมื่อวานยกมือดอลลาร์แข็งค่าปรื๊ดดอลลาร์แข็งค่าปรื๊ดเลยทีเดียว Our economic recovery is on track. We're averaging 500,000 new jobs วันนี้ไม่แน่นะ since January. GDP now exceeds its pre-pandemic levels. Our unemployment rate is at its lowest level since the start of the pandemic, and our economy is on pace to reach full employment 2 years faster than the Congressional Budget Office had estimated. Of course, the progress of our economic recovery can't be separated from our progress against the pandemic. And I know that we're all following the news about the Omicron variant. As the President said, we're still waiting พู for ดถึง more โอไมครอน data. แวเรียนแล้วนะครับ What remains true is that our best protection against the virus is the vaccine. People should get vaccinated and boosted. At this point, I'm confident that our recovery remains strong and is even quite remarkable when put in context. We should not forget that last winter, there was a risk that our economy was going to slip into prolonged recession. And there is an alternate reality where right now, millions more people cannot find a job อ่านตามโพย or อ่ะ losing the ป้า roofs อ่านตาม over โพยอ่ะ their heads. นะครับ It's clear that what has คุณป้าอ่าน separated ตาม us โพยอ่ะ from that อันนี้บอกตรง counterfactual are the bold relief measures Congress has enacted มีบางท่านบอกใครถามไม่ดีตีปากแบบเมื่อวาน Consolidated เมื่อวานนี่หนักเลยนะครับ Appropriations Act, เมื่อวานนี่หนักเลย American Rescue โอ้ค่าเงินปอนด์อ่อนค่าเด้อ And it's not GU just the passage of ดอลลาร์ these แข็งค่าด้วย laws เอา that's made the GU ก็มีการหัก difference, หัวลงแล้ว but นะครับ their effective ตลาดตอนนี้ตลาด implementation. ยังไม่ขานนะ Treasury, รออยู่ as กัน you know, was คืนนี้ tasked ทอง with จะแข็ง administering ตะเพื่อน a large ลุ้นครับ portion ลุ้น of อย่าง the เดียว relief ลุ้นอย่าง funds เดียว provided by เมื่อวานเนี่ย Congress under ถ้าวันนี้นี่ bills. ถ้าวันนี้นิ่งๆก็โอเค แต่ผม During our คุณป้า last ไม่เท่าไหร่นะ quarterly รอคุณลุง hearing, I spoke extensively about the state and local relief ป้าไม่เท่าไหร่รอคุณลุง but I wanted to update you รอ on คุณลุง some อย่าง other เดียว measures. นะครับรอคุณลุงอย่างเดียว First, the American Rescue เอาเมื่อวาน Plan ใครได้กำไรยกมือครับ Child Tax Credit เมื่อวานใครได้กำไรยกมือบ้าง sent out every month since แถลงยังไงให้ทองลง giving about แถลง $77 billion ถ้าเขาจะใช้คำว่าแถลงอย่างไรให้ทองลง of more than 60 หนึ่ง million children. เมื่อวานนี้คุณลุงจโรมพาเวลได้มีการส่งสัญญาณออกมาแล้วว่าจะลดขนาด QE โดยเร็วที่สุดนะครับโดยเร็วที่สุดลดขนาดให้เร็วที่สุด ฉะนั้นการลดขนาด QE ก็จะตามมาด้วยอะไรครับ ขึ้นดอก แถลงอย่างไรให้ทองลงแถลงไม่ขึ้นดอกเร็วที่สุดเลยแค่นั้นนะครับ ส่วนคุณลุงจะมายังไงก็แถลงอีกทีนึง Meanwhile, the Emergency Rental Assistance Program ได้จากขาเซลล์ไม่เล็กๆหนึ่งไม้ก็วานไป providing much needed assistance to over 2 million households. โอ้แต่เมื่อวานนี่ This assistance คือมัน is ไฮไลท์มันจะมาเมื่อวานแหละครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ below วันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ pre-pandemic levels. ไฮไลท์จะมาเมื่อวาน This month, we also released guidelines for the $10 billion State Small Business Credit Initiative Program, which will provide targeted lending and investments that will help small businesses grow and create well-paying jobs. As consequential as November was,
December promises to be more so. There are two decisions facing Congress that could send our economy in very different directions. The first is the debt limit. I cannot overstate how critical it is that Congress address this issue. America must pay its bills on time and in full. If we do not, we will eviscerate our current recovery. In a matter of days, the majority of Americans would suffer financial pain as critical payments like Social Security checks and military paychecks would not reach their bank accounts, and that would likely be followed by a deep recession. วันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอะ The second action มีบางท่านบอกว่า involves the Build Back Better legislation. I applaud the House for passing the bill. ธนาคารกลางข่าวไม่สนับสนุนบีครับใช่ครับเพิ่งใช่ครับโอ้ลืมผมลืมเลยเดี๋ยวขออนุญาตลืมลดแอร์หน่อยแดชบอร์ดตอนนี้จะมีการปรับปรุงถึงเรื่องสีเดี๋ยวไอ EP หน้านะครับใช้ไปก่อนอาจจะเป็นสีเหลืองก็ได้ถูกต้องครับสีแดงมันติดไปนิดนึงเดี๋ยวจะปรับปรุงเรื่องสีแต่ดูไปก่อนนะครับทดลองไปก่อนแล้วเดี๋ยวประมาณช็อตหน้านะครับช็อตหน้าจะมีการปรับปรุงนะครับ Thanks to your work, we've ensured that America will recover from this pandemic. Now with this bill, we have the chance to ensure America thrives in a post-pandemic world. With that, I'm happy. วันนี้ไม่น่าจะอะไรนะครับถ้าเดี๋ยวขอดูคุณลุงก่อน Chair Powell, you are now recognized for 5 minutes to present your testimony. 5 นาทีในการแถลง The economy has continued to strengthen. May Can you hear me? No, I cannot. Is his mic on, The please? red talk button is on. Yes. Okay. Yes. How's that? Yes, that's better. Okay, sorry. Starting over. Chairwoman Waters, Ranking Member McHenry, and other members of the committee, thank you for the opportunity to testify today. The economy has continued to strengthen. The rise in Delta variant cases temporarily slowed progress this past summer, restraining previously rapid growth in household and business spending, intensifying supply chain disruptions, and in some cases keeping people from returning to work or looking for a job. Fiscal and monetary policy and the healthy financial positions of households and businesses continue to support aggregate demand. Recent data suggests that the post-September decline in cases corresponded to a pickup in economic growth. GDP appears on track to grow about 5% in 2021, the fastest pace in many years. โต 5% As with overall economic activity, conditions in the labor market have continued to improve. The Delta variant contributed to slower job growth this summer as factors related to the pandemic, such as caregiving needs and fears of the virus, kept some people out of the labor force despite strong demand for workers. Nonetheless, October saw a job growth of 531,000, and the unemployment rate fell to 4.6%, indicating a rebound in the pace of labor market improvement. พูด There is ถึง still ในฝั่ง ground to ของ cover เรื่อง to งาน reach นะครับ maximum employment for both employment พูดถึง and ในฝั่ง labor ของเรื่อง force งาน participation, and we expect progress to continue. The economic downturn has not fallen equally, and those least able to shoulder the burden have been the hardest hit. In particular, despite progress, joblessness continues to fall disproportionately on African Americans and Hispanics. Pandemic-related supply and demand imbalances have contributed to notable price increases in some areas. Supply chain problems have made it difficult for producers to meet strong demand, particularly for goods. Increases in energy prices and rents are also pushing inflation upward. As a result, overall inflation is running well above our 2% longer-run goal, with the PCE price index up 5% over the 12 months ending in October. Most forecasters เอา PCE Price Index ขึ้นประมาณ 2% ถึง 5% โอ้ significantly over the next year as supply and demand imbalances abate. It is difficult to predict the